Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya báiyain, sóiya. Duniyar mazé Allah taalar hañsé zaré kúci diyé, taré bóra diyé. Zattú nái, tattú añárar dóilla bile bile rasta rasta zindigi guzara foredde. Ibidot hásil goró na báiyain, bicí dhoóñr ibidot hásil goró na. Eçé zedún manúic kúci goríbolla aiccé dé dekóra, ín beggúnottú zar zar thíkana, zar zar górbari, zar zar bahá tattú tattú thík asé. Eçé bútore aññí eggúa koum. Eçé aññí eggúa insán duniyar mazé añár thíkana hoddúrot, aññí yiánttu ekkána gorí aiccí dé, hodún nizor bibi bacca ókkol loiyóre. Duniyar fuaindé gorér, duniyar fuaindóttu aá forer. Hé, hoiyóre nizor fuain zottu házgana kúci asé lage bóli hoiyóre aiccí dé. Mogor añáre aññí hoi fari dé añár thíkanagan hoçé, aññí yiánttu zaiyum dé hoçé. Añár thíkanar honó de asé címa nái. Te duniyar mazé añár dóilla Rohingya zedún niki duniya yiánor kúlor mazé asé, beggún endilla. Ze zeddúr zaiba zo, ze taalukotor mazé tákiba táko, ze ham goríba goró. Ze honókkán zagar mazé atikká kúci aci goríbolla zaile zo, mogor ódode tuáñttú górot zaibar thaimor mazé uán monot gorón zade. มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้วเลี้ยวซ้าย Añár thíkanagan hoddúrot, aññí zaiyum dé hoçé yá. Eçé zedún manúic asé, ín beggúnottú górbari asé, ín beggún górbari zaibou, tarár dec, tarár bari. Añárar dec hoçé, añárar bari hoçé, bicí afsúsor hotá duniya yiánor kúlor mazé añáráre Allah taalar asé. Insán hoi banaiyé, mogor insáni hókuki hók ziyán asé, yían añárar kualor mazé nosíbor mazé nái. Kiyá? Allah beggúnolla diyé, mogor añárar hárkotor zoriya añára yíanor mazé kucíc nái diba. Nizor zobin hóde yíanor mazé, nizor thíkana hóde yían tuaibár kucícot zodi táitam, aijja añára bile bile kucícor mazé no táitam. Añárattú endilla ekkán thíkana asé, Allah taala añárar ekkán thíkanar mazé Allah loi zaitou. Acá gorí buzí faijjó báiyain, bicí dhoóñr gairotor hotá, afsúsor hotá. Duniyar mazé ze honó báiyainde afsús no goríbou, buzá foredde tattú imanor komzuri ói giyói, nizor zobin hóde yían bóle imanor ek tukura. Tóile Allah taala fottí ekzonoré imanor íkka sai, nizor kimoti zomin ziyán, nizor górbari ziyán, yíanor íkka diyan diyóre, yíanolla kucíc hon sal gorá foribó hoddé yíanor uore fottí eggúa báiyainde mehénnot dá kucíc goríbolla bóli Allah fottí ekzonoré toufik enayet gorók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.